Isithebe simadika ngokudlela izethekeli umhlubulo hlobe ngamanoni okuthi uqotsela amathi oseduze uhebeza kwasani obefuna ukukhona yena yedwa isithabathaba sakonondaba zonke indonga zemdilikele udilikela uZulu phesha kothukela badilikelwa isilungu nganeno kothukela udilika ama-province ngoba negoli kudilikele kwadilika iFree State kudilika amazwe ngamazwe kuphithizela umlungu kuyaluzisha yina abomdabu basendiya idadesine lwezizwe neziswana laphenduka i-Rainbow Nation igcekela koGagashi bese ngqabashiya amahashi Prime Minister kwaZulu Natal ophinde abe ngu-MEC uze wasoyothi ibomvu imbuthuma ezokwelula sokuphosa kushansela wesizwe i-Royal Chancellor inkosi uMalusi Zondi usele lukhothwa izingonyama ukhothwa ingonyama uMisuzulu kwaZwelithini isilo samazulu bakhothwa ingonyama se-Free State sithetha kamande xa sitho sithi Mfondini ubungazwe nayikumkani yase-Eastern Cape udilikelwa amakhosi oselwa isigcawu sasingathwa icilongo ney'mbomu emzenyathi sport ground ekudela umakhasana iPeace Nika TV phela selithohlaza ijuba lakwaKhumalo uvele walinemba ikhando kaluqa walibulala kwesakubo bazolivusela emagcekeni kwamancinza endlunkulu yakithi emzinyathi isikheshekheshe sakithi asidlaliselanga bekuchitheka injobo ngejadu lakhe umoya futhi amabhelunde ufuthi uwande zalwa kaJaca bakhukhumala namabhule emakhwapheni uyagubhusha okwesikhulukazi shishinga namatshole uyihebezile inyosi yakho ikutinyela ikuthaphuze esigcaweni wayiphuca umbhobho kanti ubegodla impukane yakhe uzoyifaka ngesibhobo enhla kwakho bhovodla impisi namakhanka usenguflawa ongena umhlophe emafutheni badida ubumnandi bamafutha balahla ubumhlophe ufuthekile inkosi yakithi enomoya wodwa omuhle nothando labantu ufuza inhliziyo kaNkulunkulu wakho esesiqinisesini uthingo lokubachiya gagashe ulwakuthule unganyathele emsileni epitbull kodilika izindonga kuginqika amatshe abadluhla mvemali becashe ngesiqu sakho nomthebe sobohla manyosi uthango lwenabo lakhipha igabe kwesakathuli inkunzi ethe ifika insikaze zayisabawela soze zifumane sogcine ngokuyibuka kude njengelanga sizwe ngephunga njengezara isikholo samaqhathanzipho inkunzi ethe ifika kwamemezwe wesifazane esingambonanga selamela isiqu sakhe kwathi kwenzakalani kwathi wathula mntase inkosi uMalusi Zondi mfana umlando oyixoxayo eminye imlando ixoxwa zinqophamlando esezimkatshi bomvu ezafufuza imbongo zimpanga ngosibe ekhasini sinja semkhonkotha mntaka mamkhize soze simlumeze sabukhumuka ingqavula ukhonkotha isimax kuma-social media uMax Makhanya ukhonkotho wakhe ihliza amagwebu bathi ulwazibukela nje bhovo ogqabula amaketango iy'nkawu zehlekana igophe oxambe bhaqabulana ngocelemba bomsila inkunzi yakithi ayishaya iyavathela ngoba nakhona lapha nemashobeni igadle ngamaguqa ayi120 isihawu laba bazalaquma ibandla etendeni libabaza ukuvathela wale inkunzi yakithi uBhatomi Gwebi iguqile inamandla ukuya lokubuya umakhonjwa okhonjwe isilumisa uZulu kwaZwelithini bamnika isihlangu semfanela bamnika isihlalo lahlala laqhiyama incinza lakithi elancinza intombi layeyabuyela esokeni ukhozi olubhula amaphiko emzinyathi amaquma nemosha yawukezela lavungama ibandla laphuma futhi ilanga lakithi koGagashe igwalagwala edilika emafini laqeketha izindaba nondaba lizehlisa ngobayede emlonyeni kaMntwana uNathi kwabasendlunkulu engayifakazi uMnumzane Biyela kwabakakhopta undaba zimnandi ziyashisa zisethebeni zifike nohlalo obumbano lamazondi uMr MG Zondi thaba zangena ekumbini zangena ziziqeshana zaphuma zingamaheheba sabethi holowolo halala inkosi ngeyethu yacwila injobe ntelesini inkomazi yakithi impela igwansile kunandlini soso ithola ikodlile inkosi ekhonje kwelamathonga yakhonje masithuneni kwekavuma inkanyamba zomhlaba uNamthebo Ndaba ezitha sebebonke ngaphandle nangaphakathi eSouth Africa bathi Zondi abaye bathi nondaba ungakuphi thaba esemlonyeni kuwe nondaba besibancane sisizwa ngendaba namhla sikhulile sizibona ngamehlo ukuthi sivunguze nadi endlini yamakhosi kulukuthi ubhaka uHandi noBhala bangena neqaphe enkosini kaMpumuza uza nenzuba ayikeyi indaba yadida abazondi bonke bephelele ukuthi namhlanje kwenze njani namhlanje lezindaba zikatala imhlophe ehlungwini ukuthi inkosi ngeyethu inkaqanqaqa umkhonto obukhanhla ngothi zonke mzingaze dilika kwezasemgungudlovane inkalo ukezo nenkezwana kudala semsikaza sigangeni bemgangela kahleni ukusikaza umpongolo owethela izizwe nezizwana umthombo qhilika ithemane negolide
eminye imithombo ikhala amanzi avukile amakhosi ohlanga sithombo sikaluqa siyakhula siyaghalawela side ngeyithelo nangamagalelo umthunzi wokuphumula izizwa nezizwana uphumula amakhosi namakhosazana ungalozinto ezingaqokoma thephosa sadukutshele zivinini isikukazi sakithi sifukamela waso safukamela wesizwe amatshole saye sofukamela amagceke emashobeni isilo saze sathokomala thando lunye libo lika TV uma lusomuhle ngamakhalelo uyisibonelo esihle nakulabo basakhasela eziko uphila nabantu abamhlophe nabapisholo lubanele bonke uthando lwakho ngiyangazajele zamgunya zamkafula ngoba zidla bafokazana ziyawathobela amakhosi uyengamela iBlack Business Federation bahlala phezulu ofana nesilubo khakhene ngonyama ukhozo olibhula umlilo inkosi ibhula amaphiko ubhula umlilo ngamazwi kwazamathenda batshala ukuthula noxolo babhula umlilo ngamazwi kwazamatekisi eThekwini batshala ukuthula noxolo ababengangenelani bangenelana ababengedlelani badlelana zadlelana amabhelebhele umdibanisi udibanisa insizwa zelahla phansi umhanehu umoheleze kamnandi kubaholi uheleze kumongameli uRamaphosa badilika soyibona inkanankana baheleza nqamalala kwinkunzi umhlanganyela uJeje umsholosi uyayazi inkaqanqaqa iwunde ligiye ngeziqu ligiye ngejasi lefundiswa kwaze political law imvukuzane ivukuze ezimayini eMpumalanga seyibhudukesile ephunyuka ezadleni inyanga lezi yakithi uphunyuka bemphethe udlula bevalile ofana namanzi isikhuthali siyafaka uhlamvu siyagqibela ngoba naseshayina iqhumile imbewu kamancinza inqaba kutholwa ngeyakithi iyabonwa isalikazi uMampele bayihulukuka ngezinhle izilokotho eseyibuke ngelibanzi yena usisizwe nomndeni umthento ohlabusa umdala eminye imthento ihlabisamila uhlamvu oluqhume esivandeni sikaMamkhize umdoni wankakanye umhlaba ngamagatsha uthela amahlukuzu ubukhephukhephu iyasizwe sikamancinza nasi donse emfuleni waphesheya pheka umndeni ngabe uthuleleni bavela entabeni yasentusi ubiza ibongo zengoma yethu umboshwa ngamasongo yena siyamkhulula sikhawulise imithi emkhulu emncane yazwela wena wadibanisa abafazi esigabeni ntombi ziyamdephuna sidikadika sabafazi bencinde edolweni isishingishane sikandaba inkunzi emagilogilo yazamula kanye kwengonyama umncindi wancinde indlala bakhafula amabele banenele likamthaniya siphithiphithi sibashiye beshayisana ngamakhanda pheka umndeni oyisomkhulu nondaba zulu elidume enhlanhleni lathatha ihlangu zamadoda umhlangano obizwa ilanga lishona abaye bebiza ngovivi induku enhle ebonwe yakhawulwa izinqapheli leshabasheki ikhokhokho uMatembe sidikadika sabafazi sibadikadika eZimbabwe sabadikadika eShayina unkomo zasuka emaqathini koncobo sangena ngomnyama komancinza kwabayezikena ngovivi zingenile angadliwe zimpisi balule sokuphosa baze banyukuzisa ithambo ngeenkomo zoboya sikhambaqeka ngamasondo sanqaka safumbathi sibasa kogagashe ikhabandlela alihambe liyatshuza itshuze lisuka ezantsi esibayeni lasidonsa libheke phezulu egumbini uvilakazi nebutho beza ngemumva bagijime babhangazela lutho uyifica inkaqanqaqa ayisabonana ngokhalo ayihambi yodwa ngathi ayicobhoza umhlabathi ngathi ihambe emoyeni isibunge siyadonsa ubani nobani uhalela ukuyothi imbuthuma uthandwa ngabantu bonke njengemali uma engangena kuleli yahlathi ebusuku ungasala eminyama bhuqe abantu beyozothela phansi kwamafumu inkosi yabo amagama akawalithezo limanzi umhlonishwa uhlonishwa nayisimo sezulu isibhakabhaka sayimunca imvula sadedela ilanga kwathi ngelihlabisa igcawu ngomgaqo wakhe kwanqabashiya amahashi kwandiza amahelicopter webinda ndabezitha webinda mancinza gagashi luqa zondi nondaba inkosi ayiqedwa ibongo zenkosi uMalusi Zondi zibhalwe zahaywa inyosi ingcweti ikwala sosuku